Eizooba rya nyomwebazyo, obu Ekereziya Katurika ebaire neyijuka abajurizi abafiriire ediini ahari Namugongo, abaana abarikureebererwa ahari Holy Innocents Ibanda Babies Home nabo bayambirweho okukuza ekiro eki. Rev. Father Evarist Aruho owa Ibanda Parish niwe ayebembeiremu okushabira abeereere aba. Eizooba n'ekiro kikuru ky'abajurizi ba Uganda abafeereire ediini, abaahaireyo amagara gaabo. Nitukwatanisa nabo ngu egyo eshagama ei baaseesire, egyo eshagama mwena omuriimwe eyongyere okubeeza n'okubatonganirira. Kandi nk'omuseseredooti, ninsabira abaana aba buri izooba ngu bakure kurungi hatagira owaateganisibwa endwara. Abatuura b'eibanda abarikwegaitira omu kibiina kya Trekkers Club beirukangiriire abeereere aba n'ebintu by'okubahwera omu kukura kurungi. Turuge tugira ngu mbwenu itwe reka abandi bambaza Namugongo baaba bari aha kusereburetinga okwe naitwe tusereburetinge n'abaana ba Babies Home Ibanda. Omu mwanya ogu obwahati harimu abaana barikwingana 24 beitu nibashaba ngu gube omwoga gwa buri omwe okukwatira aha beereere aba. Obwire obwingi abantu nibateekateeka ngu Babies Home bari gye ninga shi baine emere baine ebintu so titwakwetaaga obuyambi kwonka tikwo kiri ahabw'okuba obwire obwingi ku orikureeta kiro itaano za sukaari ninga kiro ikumi z'omuceeri Nizibatambutsa at least nangwa enaku ibiri osangwe abantu baza kukoresa eizooba eryo babibiika bakora obyakora obwire obundi. Mwebare munonga Givers webare nakakiiko kawe nimwe Trekkers and the list was growing mukuhereza ebintu byokuyamba abaana aba. Sister Leocadia Turyaheebwa, omwe aha bakureeberera abaana aba, Yaasiima ahabw'obuhwezi obu, arikworeka n'oburemeezi obu barikurabamu omu kureeberera abaana aba. There are 24 kids right and for you you are having only one child in the home but it is headache I don't know sometimes you don't sleep eh so you can imagine for us who stand here with all these children with these few aunties of ours and mamas that we are supposed to provide care to these babies so it's not easy itself it is challenging. Gashakwa Timothy Mushabe.